Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин, тодматске элькун иворъёсын. Удмуртия Ижкарысь шуныт сётонъя сӧзнэтлы концессионер луыны быгатӥсь огазеяськонъёсын пумиськыны кенешыны дась. Александр Соловьёв кивалтэм улсын шоркарысь шуныт сётонъя сӧзнэтэз концессие сётонлы сӥзем кенешон ортчиз. Тодады вайтомы, кык арня талэсь азьвыл таӵе ик кенешон ортчиз вал ини. Соку элькунлэн тӧроез куд-ог министерствоос азе быдэстыны ужпумъёс пуктӥз. Таяз радэ эстӥськон вакытэз ӟечлыкогес ортчытонъя амалъёс сярысь вераськон мынӥз. Жилищно-коммунальной возёсъя но тарифъёсты кун ласянь радъянъя министерство куинь амалъёс ӵектӥз, нош укслэн кусыпъёс сярысь тодмо луоз «Т плюс» огазеяськонлэн кивалтӥсьёсыныз пумиськон бере. Со ортчыны кулэ ини матысь нуналъёсы. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Россиысь Йӧскалык гвардилэн федерал службаезлэн Удмурт Элькунъя управлениезлэн кивалтӥсеныз Ильяс Ханановен пумиськылӥз. Ильяс Хананов Йӧскалык гвардилэн улосвыл ёзэтэныз кивалтӥсе та нуналъёсы юнматэмын. Александр Соловьёв пумиськонэз ӟечкылан бордысен кутскиз. Тӥ азьын бадӟымесь ужпумъёс сыло, оскисько, соосты одно ик быдэстоды шуыса. Валче ужаломы элькунамы улӥсьёсты кышкытлыкъёслэсь утён бордын, шуиз элькунлэн тӧроез. Ильяс Хананов вордскемын Ижкарын, быдэс улонзэ эрикрадэз утён удысын тырше. Элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн ӵектосэзъя калык кылзонъёс радъяськозы. Отын котькуд мылкыд карись адями лыдпусъёсын тодматскыны но аслэсьтыз сӥзёнъёссэ вераны быгатоз. Кылзонъёсты радъялоз Кун Кенеш. Бюджетлэн ӵектосэз депутатъёс доры вуыны кулэ туннэ. Вуоно арняысен сое ялан ужась ӧриосын но депутат фракциосын эскерыны кутскозы. 25-тӥ коньывуонэ Кун Кенешлэн сессиез бере катэз нырысь валысь лыдӟемен учкозы. Отын бюджетлэн валтӥсь лыдпусъёсыз шараямын луозы. Коньдон бусьтыр уз луы, чаклало депутатъёс. Кулэ вал, чтобы вань социальный направлениос мед луоз вал лэсьтэмын, пытсамын, мед луоз вал тырмыт уксё, и экономикалы мед луоз вал тырмыт уксё, особенно сельский хозяйстволы. Ведь миллион тонн йыл кыскыны, кулэ ведь будэтыны и поголовьез, и кулэ лэсьтыны гидъёсты, кулэ басьтыны техника. Ижкарын грипплы пумит вакцинация азьланьтӥське. Со 30-тӥ коньывуонозь кыстӥськоз. Эмчиос вакцинациез ортчытъяло уж интыосы но потаса. Та сезонын шоркарын 190 сюрс адямилы прививка пуктыны кулэ, 90 сюрсэз соос пӧлысь нылпиос. Дунтэк вакцинациез ортчытыны быгато 7 аресозь нылпиос, школаын дышетскисьёс, студентъёс, калыкез сюдон огазеяськонын, дышетон, тазалыкез утён удысъёсын, транспорт но коммунальной возёсъёсын тыршисьёс но 60 аресэз ортчем адямиос, нылпи вайыны дасяськись нылкышноос, призывникъёс. Мукетъёсыз улон интызыя поликлиникаосын дунын прививкаос лэсьто. Тазалыкез утисьёс куро: губиез тол вакытлы кельтыны чакласькоды ке, сое умой-умой чылкытлыкъя куронъёсты быдэсъяса дасялэ. Мийым Россиын губиен сэрен шуге-леке вуон сюрс пала учыр пусъемын, 22 мурт улонысь кошкиз. Туэ юзмыт сӥзьыл куазь губияны яратӥсьёсты шумпоттӥз. Бер ке но нюлэсъёсамы пӧртэм губи потӥз. Кылем шутэтскон нуналъёсы ай уноез улосчиосмы тэлетӥ киязы корзинаосын юмшазы. Рецептъя кызьы сылалзэ кӧня поныны кулэ, кӧня берыктыны кулэ, ваньзэ чакласа лэсьтыны кулэ. Возьыны кулэ банкаосын, кызьы гожтэмын, ботулизм медаз лу шуыса, лучше пластмассовой крышкаосын ворсаны кулэ губи, сылалтэм губиез. Элькунысь кун пуш ужъёсъя министерствоысь вить полицейскойёс «Калык участковой» Россия конкурслэн кыкетӥ люкетаз потӥзы. Вормисьёс Глазов, Можга, Сарапул каръёсын, Эгра но Ува каргуртъёсын ужало. Соос пӧлысь одӥгеныз пумиськылӥз Светлана Добрякова. Тани заявление али вайизы, Васегуртысь вуылӥзы татчы. Таяз учыре ӝожтӥсько песяйёс. Бускельёссылэн кечъёссы, пе, бакчаетӥзы ветло, гырым бервылэз лёгало, турын-куарзэс сиё. Ува ёросысь участковой Сергей Семакин ужпумез одно эскерыны кулэ. Выль Мултан гурт администрацие со арнялы быдэ ветлэ, кызьы мукетъёсаз но. Калык лыктэ, кенеше яке юрттыны куре. Со сыӵе участковой, кудӥз вераськыны адямиосын быгатэ. Со бабушъёсын но туж умой, кызьы шуод, вераське. Бабуш гинэ шуса мынэ доразы. Удмурт сямен но вераны быгатэ, ӟуч сямен но. Ведь всякой адями вань, кудӥз ӟуч сямен урод вераське, милям сыӵе ведь но бабушъёсмы вань но со. Сергей Семакинлэн участокез кузьдалаезъя 50 иськем, нош со куинь муниципал кылдытэтъёс, 13 гуртъёс но 4 сюрс пала улӥсьёс. «Калык участковой» конкурслэн кыкетӥ этапаз потыны калык ик юрттӥз. Соос эрикрадзэс чакласьсы понна интернет пыр куараоссэс сётӥзы. Калык тодэ участоказ, соин ик голосовать каризы, а так, конечно, кинэ голосовать кароды, если аслэсьтыд участковойзэ даже адӟемын но ӧвӧл, вераськемын соин ик но ӧвӧл. Конечно, думаю, со понна, может, и голосовать. Потом адямиос тоже уз каро, если отрицательно, марым сое характеризовать каризы. Работа. Работа, ага. Ничего. Сейчас пил да попался. Таизэ учырез кечъёсын ӵошатыны уг лу. Кечъёс кечъёсын, нош участковойлы учётын сылӥсь адямиосты эскерыны, доразы ветлыны кулэ. Валтӥсь ужез участковойлэн — со катрадлыкез тӥянэз, йыруж лэсьтонэз алон луэ. Таиз ар понна Сергей Семакинлэн участоказ секыт йыружъёс пусъемын ӧвӧл. Йыртэмасьёс гинэ одӥг-ог шедьыло. Раскрываемость, конечно, 100 процентов милям ӧвӧл, но, кызьы шуом, допустить каремын та аре, допустим, допустить каремын ӧвӧл тяжкое причинение вреда здоровью адямиослы, убийство ӧвӧл таяз арын мынам участокын. А кража соос вань, и раскрываемость 100 процентов всё равно со ӧвӧл. Сергей Семакин сизьым ар участковой луыса ужа. Та дыр куспын ассэ быгатӥсь шуыса возьматӥз. «Калык участковой» конкурслэн нырысетӥ этапаз быдэс элькунын вить устоосыз пӧлы шедиз. Нош кыкетӥ этапаз вормыны со вить участковойёслы шаерын улӥсьёс юрттыны кулэ. Со понна элькунысь кунпуш ужъёсъя министерстволэн сайтаз пырыса куара сётоно. Отын ик участковойёс сярысь ивортонэз но тодыны луоз. Нош кыкетӥ этапез ортчем кандидат Удмуртилэсь данзэ Россиын утёз. Светлана Добрякова, Руслан Нурихметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Бадӟым кузьым лэсьтӥзы туэ гужем Сюмси черкогуртысь пиналъёслы. Ёрослэн шораз ик шудон площадка лэсьтӥзы. Пиналъёслы шудон интыос вань котькуд корка дорын, но отчы ваньмызлэн пыремзы уг луы, шуо сюмсиос. Нош татын нылпиослы площадка котырысь пукон интыосын шутэтскемзылы луэ арлыдоослэн но. Угось шудон инты мерлыко юрттэт сётонъя центр вӧзын интыяськемын. Вӧзаз ик школа. Площадкаез ас мылкыдызъя лэсьтӥз Сюмсиын ик вордӥськем ужбергатӥсь. Шутэтскон дырзэс шулдыр ортчытэм сяна, нылпиос татын лыдъяны-чотаны но дышетско, тазалыксэс но юнмато. Шудон интыос трос ик ӧвӧл, но таӵе узыр пиналъёслы площадка, со туж шумпотымон ми понна. Татчы вуыло егит семьяос, нылпиосынызы вуыло песяйёс, песятайёс, внукъёсынызы, нылпиослэн нылпиосынызы. Пукыны но луэ, татын машинаос трос уг ветло, шыпыт, туж умой инты. «Италмас» ансамбльлэн школа студиез выль кужымен ужаны кутскиз. Студия быронкалэ вуэмын вал ини, нош туннэ татын дышетскыны мылкыдзэс веразы ини 100-лэсь трос пиналъёс. 4-ысен 14 аресозь пиналъёс дышетско пӧртэм ӧръёсъя. Студиен кивалтэ татын ик азьвыл дышетскем мурт. Пётр Овчинников, кудӥз быдтэмын со школаез, сэре дышетскемын Новосибирской училищеын, балетной училищеын, и али со приглашённый балетмейстер Сиднейской оперы. И куке мон соин вераськыны кутски, со шумпотыса соглаш луиз, со берытскиз «Италмасэ». Туннэ православной христианъёс быдӟым праздникез пусъё. 14-тӥ коньывуонэ соос сӥлы каро Инмар Анайлэсь Покровзэ. Удмуртъёс та нуналэз Пукро, Пукрол шуо. Праздникез тужгес но юн гажало Россиын. Инмарлы оскисьёс понна Пукро — валтӥсь сӥзьыл праздник. Солы кутскон сётӥз 910-тӥ арын Константинопольысь одӥгаз храмын луэм учыр. Вӧсяськисьёс вылэ Инмар Анай паськыт тӧдьы шобретсэ, Покровзэ вӧлъяз. Со али но асьмелэн утисьмы дунне понна, солэсь пизэ яратӥсь муртъёс понна вӧсяське. Нош элькунысь операя но балетъя театрын туннэ премьера. Театр 59-тӥ сезонзэ усьтэ Джакомо Пуччинилэн «Турандот» операеныз. Соин валче театрлэн репертуарез дунневыл опера искусствоысь эшшо одӥгез произведениен узырме. «Турандот» — Джакомо Пуччинилэн берпуметӥ операез. Со йылпумъямын но ӧвӧл, но дунне вылысь операя валтӥсь театръёсын сое адӟыны луэ. Нош табере сое дунъяны быгатоз ини асьме учкись-кылзӥсь но. Постановка итальян кылын пуктэмын. Вераны кулэ, та дырозь театрлэн репертуараз вал ини Джакомо Пуччинилэн «Тоска» операез, со озьы ик итальян кылын мынэ. Таин ваньмыз. Выль нунал ваёз выль азинсконъёс. Ӟеч луэ.